leo whaitawina ia se mau e tumua ai ale nganga le whataalofa ma le nganga whaatai i le alofa ma le anga leo le atua e le ngata o lona ao te itai ma lona ao tosi ngā luenga su fitu sa moa tuto tasi le larolangi atoa a le so wa whamanatu ina ai le fast full tausanga ia na te itai mai i le atua le tātou ngā luenga Fauta e le i whaapupuina le ao iova ia le mawhaona e le tuturi fo i ona talinga ia le mawhaafonga. O pui o le fionga le atua le perfeta Isaia e whamatala mau ili mai ai whaase furu le o tausanga Fauta e le i whaapupuina le ao le atua e le ngā nuenga. E le tutuli fo i ona whafonga e le whafonga ina ai le au nanga ma le tautua ma le ngā rulue a le karesia mai lava i ona maunga maurulunga i siri anga o ngā nuenga le atua se i o lava i alo manai a tātou whanau. Whaaftaina lofo le atua i nona ao te itai wa moni ai le perfeto Isaia. Whauta e lei whaapupuina le ao le atua i le nei ngā nuenga. A vero leo e whai ma whafonga o le nei tua le tātou ngā nuenga, le matanga nuenga a New Zealand tutonu, mai lava i lau whai ngā nuenga o lava i tūranga to o le ngā nuenga. Vero leo e whātāru whātuai, ma ofo lo whātuai i le neitai au e misia le mamanu whamate fio le tātou ngā renga o au. Mo mono whātāru whātu ma whāwhira i whamtu atu i le teitai au au le tātou ngā renga. A so fitu sa moa tuto tasi, lo sunga le teitai au au, pasta ala i moana Willy Papu, le wharetua i atiana ma le nofo anu. E sirisiri ese mai mawalunga le nofo le atua, i loo lua soifua tautua ma le soifua ngā lulue, le o nanga i le atua, whawhitai le atua i neitau sanga tele. E le whaingo fie le ngā ruenga le atua ma le mana aua le atua na mana wina ai loo lua soifua. E batu le ranga o le whamalo ma le ranga o le whawhitai, ma le anganga o le whātarofa i le netu la i lau sunga le teitai au au e tusa o le ngā ruenga whamālo tau, whamālo le sae, whamālo le whātotoa le whiau ma le ngā ruenga le tua. E le whaingo fie o maunga ma vanu na tātou ui mai ai. Ai whamālo le no tele whaafitai le tua i lona whangaina o loso i fua i le whiau ma le ngā ruenga ma le tāpena ina ma saunia o finangalo ma loto e le ngata o le kalesia filifilia le atua a o tātou ainga Samoa i le lanolangi atoa. I ia leo le alofa ma le anga leo le tātou matai le langi le suafa manu ma lo leo le tātou atua fia le neitua le tātou manuenga e whātalofa ma ofo lo whātu i lau sunga le teitai au au le tātou manuenga aso fitu sa moa tuto o tasi o le toe fio mai le wharetua ai maise le nofo ano. Le ngata fuidea whātalo whātu i le komiti le whailautusi au au le tātou manuenga. Pastor Pali a whita maspa ua maise o le wharetua le ngata fuidea le te uloa le tātou manuenga au au. Pastor Ui Tualangi ata taruasa, baisi o sio whatua ma le nofo alo, whamalo le toa, whamalo le au aura, whamalo le whatotoa le whiau ma le ngaruenga ne tua, ia maisi o lua whaivaru filima, i le langonao eina ma le tutu whatasi ma lana au aura teitai, e ala i teimi whaingatao le tātou ngaruenga o tātou ui ai nei. E le whangareina o teitai o mtangaruenga, mai lava i Amerika, Australia, Samoa, e o lava i New Zealand nei, e fia reanga e ofo alofa ma whantar whatu. E mai se foi re mai moa tāpo i mai
o nei o tātou ainga mai se foi o Samoa poto kale sia fia mai se rau whai ngā luenga tofia le atua i lea whata whaitauranga ma lea whata whaitauranga wha taile lofo le atua o lea o tātou o lea le whase furu le nei o tausanga a o tau mai pēr ngā luenga le atua i teimi whai o le soifuanga vi ia le atua i le nei tae au le ngata fo i lea le whangaroina o le au whainga luenga mano lo i le whatamaa ngā luenga wao sawaina e liu mai se le wharitua ma le ainga mai se o lana wauna whawhiangainga mano no rasta pola te wao ba le teo mai se o le au whainga luenga le atua mi ia le atua o tātou au lia whatasi whamalo mo le tau aveina mai o ngā luenga i le taimi na tawafo fua ma amata mai ai le nei ua tātou o lia le whase furu leo tausanga mi ia lo tātou matailelangi i mea sirisili o mawhai o le tātou whai a whaamnuina le suafa sirisili ese o lo tātou matailelangi ma le talo i le atua ia moa lo soi fua manuia Master Willie mai se le wharitua ma le nofano a wale teiteina o le tātou ngarenga e whapei o na iai. Ia whaamanuia te le lava le atua le taraina ma le amateina o le nei sauninga ia o tau mawhai atu iai le nei tua o le tātou ngarenga. Tau ina ia whaamanuia te le atua i watu le atua lo na lava vi inga e whaamamau e whaamamau. O leo leo tōla roi nātu nisio o nei tala oto o le tātou ngā renga i Wellington nei ia po le laumua le kalesia Wellington i Porua o le na amataina mai ai le tātou ngā renga manatu lava e mōmua na whaamaru atu le malu ma le tātou ngā renga wau e mese fo i le whaafonga tāpua i mai pe a whai e leo mawhai o na atu ia le tau mwhai atu le tātou reporti ma le talo le tātou ngā ai e manatua le loto o le urua iti e ma ai lava i na ua amateina ngā renga asfitu sa moa tuto atasi i le awhi iwa se lau manus futonu o na soa i lea o le tātou tia mai o mua i Wellington nei pe tu so te sanga awhi iwa se lau manus fufa fa solo mai ai i le teimi o le sunga i le whawhiarenga i a tari oa mautua ia ai maise o le ainga. O i la tau nei o le ruaitia mai sa la tau whatasi ai o le sunga i le whawhiarenga te teimi tangaruenga Pastor Nitana mautua Pastor Ata Tanuasa Pastor Tonga Mautu ya Pastor Jonathan Siofele Pastor Sani Aumatangi Feau Pastor Liva o le sunga ia Risati i Wales o le sunga ia Iakopo o Tamate o le sunga ia Gary Opitaya ia o i latou ia sa mawhaina maua le awanoa e malanga mai ai i Wellington ma latou atina ina ma whatuina ai o le ekalesia mua i nei le ai o Wellington i te tonu o Porua mai o le malanga mai o tia mai sa whamautu i le lao o le sunga le tuina i a misa ma le wharetua i a whirisita na nai whaftai i le teimi sa tautuaina ai i lea whai vai ngā teimi ma tausia ai i a le tia mai i ei le moni maua si tasi o uso au auna sa e suafa i a maa a pei ai o lupotea whai mai rana moni mau le mātou sa pati o ia teimi lea sa sifufitu an tausaha. Ia na vea o ia ma se na whaia tau mawhtanga ma so soani mo le teimi o le tia mai. O le tia mai fo ilea na amata o na liu ai ma lotu asfitu ai. Ia le sunga ia pei maa ai luputea. Ia wa vea o ia ma se tasi o au na tono o tātu mo renga konferenisia wha peo nei ai. Ia ai vi ia le lofa ma leanga le leo le atua
ia i lātou o e na lātou tau saina ma amataina mai ni ngā ruenga, ia e vi ia i lawa le tātou matai le langi. Le ngata i leo o i lātou sa amataina mai ai le vai e kalesia sa sawa i lea taimi, o le tina ia tau si, o le tina ia se lapi, o le tina ia whaamita, sunga ia tuu ma siona inga ia si mea lai, sunga ia tau pa o Miriama, ime ma Filipo, me la Amia, o le sunga ia misa ma le wharitua ia Felicita, o i lātou ia sa manisio i lātou wale maua o lātou suafa, i le teimi sa lātou ngā nue ma tau tua mai ai. E ngata foi lea o le sitina ia whaola, ua moi malai, i o toa ia mai lātou na amataina ma lātou ngā nue mai le kalesia i purua, o le tina ia Lisa, ia maise o le tina ia taula ai ma le ainga, ia maise o le tangalo tele se rapi moli, ia o le sunga ia fuifui ananai ma le wharitua, ia mai lātou malava na lātou amataina ma ngā lue mai ngā luenga i purua, ia e whapeo nei le tiro tau sanga, peo no whai atu e whamaruru atu, ia whai e misi atu ia te au, o lo tau whai e awao mai masaili mai ia ai, o le mea sisili o mwhaina o iai, o se ripoti e mwhaina ripoti atu ai, ia le teimi sa amataina mai ngā luenga i ne whaingofie i Wellington e nei, o i lātou o sunga i whawhengainga, sa mwhaina maua le amanoe ngā nurue ai, i Wellington e nei, i sa malanga mai ai le sunga i a Pastor Malolonga, i le teimi spea ma le awhi se lau iwas fuono, i a so mai ai ma le sunga i a Pastor i lawa, whaatafa i lawa, ma le wharitua ma le ainga, luafe ma le ono, o si so mai ai ma le sunga le whawhengainga i a Pastor Fua Whanolua, i ngata foi lea sunga ia Pastor Sale sui sala ma le ainga, luafe ma le iwa, se ia taunu mai le luafe sutasi, malama mai ele sunga ia Pastor o i tualangi ata tanuasa ma le whalitua, ia mala amataina i loa ma whaatuina ai le tātou ma tāgaruenga i le centro i New Zealand nei, po New Zealand tu tonu a whapeo na iai. Peo na whamanuru atu ma watu se langona a whaiere ato atu ia ona o turanga e whapeo na iai. Ai vi ia le atua ia i lato po nisi o toa sa lato nganue ma tautua mai ai. Ia meise foi o le atina ina mai o le tātou nganuenga. Sa iai le aonga tia mai na malanga mai Samoa, teimi o Pastor Ata Tanwasa. Ia manisi o ainga sa mawhai o na malanga mai e fisosoani le tātou ngaruenga i Wellington e nei po le kalesia i Polurua. Ia o nei o tonga nā ma o le tātou ngaruenga le taimi nei ia e tolu e kalesia o mwhai o na taunu mai le taimi nei o no tau mwhai e le tātou ngaruenga i le aolofo le atua ma lona anga le lei ma le talo ma le whamoimoi le lofo le atua i le ia mwhai o na iaila na whaamianga nei tua le tātou ngaruenga. Whaataifo i le lofo le atua o le sapati na nafi sa maua la mātou whiloinga whiwhia ma le tua le tātou ngaruenga i le matua po le Saruta Talioa, mai se foi o le sunga i a Master Tautai Anthony Bautua, ia po le sunga le presidente le foi tua le tātou ngaruenga o se whatasinga whiwhia o se amatanga fau o mātou o sia e whengainga i le aso na nafi i le ngatu sapati a o le ua aso e tuso o le mātou po kalame ma le whamoimoine rofo le tua ma whai na mātou ngā rurua whatasi ma tau ave ma si tia whatasi le upumone le tua e whapeo na iai o le atou si sila ma mai mo iai ia e ala i le iata o le sapati a mai se foi o le mātou whatasinga e whapeo na whamanatu ina ai le whasfuru tausanga tanu o na sau le tātou ngaruenga ia whamanuia tele le atua e le ngata o lana wauna teitai lo sunga teitai a wao Pastor Willy Papu
le whaletua i atiana ma le nofo ano ai maise o le tātou ngaruenga wao i le tūlai mai o sunga i te tai o tāga ruenga me se for komiti ma le lama loa le tātou ngaruenga wao i o tātou loto tele mo tātou whamalosi o lo soifua le atua e nate le tula foina le whai mai ai le profeta o Isaia whauta e lei whapupuina le a ao o le atua i lana whanau e whapei o nei ai ia whamanuia lava le atua fo yatu i le atua lona vi inga nei maso oma e o atu i le whamavamo e whamaunama. Amen.
mau o te fia waia e, a veo se mau e wha lo te tele ma, veo se mau wha marosi, i le nei fwoi tu o le tātou ngoluenga e wha manatu ina ai, ma whatu e wha manatu mai pēa, le wha se furu tausanga e lei whaingo fie. O le tusi leo o te nome o lona mtau poe malu, a o lona whai upe lua o te fia whai tauina, i na ua o ese mai Israelu mai ai kupito, i le mea sa nofo polonga ai. I na ua tau nuu mai ma ui mai ai le nuu o le atua, o le nuu filfilia, fai mai whamtalaga ale fioga le atua, le upo le atua ia mose mose, fai a Israelu ia e manatua le ala umalawa, na tai te ina mai ai oe e Iova loa tua, ia tau sanga e whanga furu le mau. Ina ia na whaatinga ina oe, ma tofo ai ia te oe, e loa ai mea o ilo loto. Pe e te tau siusi ia na polo inga pere ai. O upu ia e whaamatala ina ai. Ma nao pe fina ngano le atua, o le fe au lava lea mo Israelu le tino, mai manatu foi, o se fe au ta ua foi lea, mo Israelu falea ranga le nuu filfilia, le nuu na wala awina whaapitoa e le atua, le nuu na osi fea ngainga whaapitoa ai, o le atua malona alo Yesu Kiriso. Ina ia mawhaina toi wa aile na rewa sa moa tu to atasi le laro langi atua e le whaingo fia le ala na tai mai ai oe ma oe le atua le nei wa tato au lia mai ma tini tau nu mai o le whase furu le nei o tausanga e leo ni tausanga whaingo fia le ka le sia filfilia le atua le kalesia so fitu sa moa tutotasi. Mai lava I sa moa Amerika o Australia ma New Zealand nei. E le whaingo fie maunga ma vanu na tātou ui mai ai. Whai mai upo le atua ia Mose whai a Israelu. Israelu ia e manatua le ala lava na taita ina mai ai oe Yehova lo tua. I le fase fulu tau sanga I wao. Aisea mua, whai mai le atua na ou whaatinga aina oe. Na ou tofo I ate oe. Ou te fia I loa mea o ilo loto. Pe e te usitai I le tau singo polo inga pele ai. Whawhetai le loto ma le ranga, lau sunga te tai au au, wāsa ui papu, le au whainga ruenga te tofi o le tua. Whawhetai o lo tu ma ti e lava, ma tu ma walunga, le upu moni o le tua. E ui na ifoto ele le upu moni, wa lafu o I ta ngata e toa tele le sa pati a sufitu o le tua, ai ta ua tele, o le upu le ale tua ia Mose, to e whai a Israelu ia e manatua, le ala lava na tai mai ai oe e Yehova lotua, I le wha se furu tau sanga I le wao. Aisea, na whina ngano le tua, whaatinga aina I tata. E le aise tangata whi nau mo le ola e whawawau, e alu firemu ai le tinga aina. E ta tauna whaatinga aina I tatou. E ta tauna e tinga aina le galuenga ne tua. Aisea, e le whaingo fie sailinga le ola e whapa. Le kare sia le tua le aingo le tua. Ai maise le galuenga o awa sa motu no tasi. Mai lava I le laro langi atua. Na tai mai tātou e le tua le fast food nei o tausanga. Whawhetai ai nātou na tinga aina garuenga.
le ai o mai lava i leso e le ai se whaalongo tina. Aisea, na tofo i tātou e le tua. Na fia sila le tua i le whase fulu le nei o tausanga, whea o iaino loto. O a mea o ilo whirangalo, ma lo loto. Pe tu mau tātou loto, e ala i polo inga le tua, e iai le sa pati aso fitu. Wala fua i e tata. Ai na wala awina le kalesia, aso fitu sa motu dotasi. Toi si tia le upumoni le tua, mana tua le sa pati aso fitu le tua. Fia si sila le tua, po fea o iai lofi na ngano malonoto. Marta talo i le tua, ia alofa le tua, ia ave i lo whamalosi, manu tātou tautinga, i le au mananga nuenga le tua, ua wala uina i loso i fua manu tātou. Whamanuia le tua le nei, tu lao le aso e waise foi, o le tātou alu whaivatu mo fe au manuenga matiute, na wala uina i tātou le tua, le ngata i leo lo sunga le teitai awao, le whaletua ma le nofualo, ia iai le manuia o le tua. Wha au pengaina fua i le tua lo manosi. Le ngata o le tino a ia sili lo manosi la renganga. Le komiti le ao tustusi, ma le te woloa ma nai o rua whaletua ma ainga, maisi o teitai o tāga nuenga ma le ofenga nuenga, o le tātou nuenga ma ainga teitasi, ia tātou tufatasi, ia tātou whamanolosi, ua lata le aso e fio mai alu tātou matai. Peitai na wala au le atua i e tātou, ina ia mawhaina wha umar fe au man galuenga, na wala uina i tātou, leo whai al tātou tātou whai. Io au e lo mātou matai le langi, whaftai le telo nei tau sanga na e teite ina mai ai, lau whanau, o nisi wa momoe, ma maro lo, sa tau tua ma ngānu lue wa i ua la tau ngā ruenga, o nisi o tau mai lava i o mai le neitu aso, nisi o na o mātou a inga mauso le tua, ua le mawhai na mātou tau whatasi, o a na o la wafio e te sina fia le tua mea oma, ma na mātou te talo i a iai lau whaamianga ma lo lava manuia i ati lātou. Whaamanuia lau o na teitai, ma asa wili a maise le whalitua ma le ainga, le komiti le autustusi ma le te waloa ma ne o la o whalitua, teitai o katanga luenga ma ainga se o lava i sunga i whawhengainga, o toi i ina o nga luenga, o lo tū mai matangi olo e maise o ti akono, e o lava i le ngā luenga o ao sa motu no tasi, a e maise o nai o matu a inga uma, a lofa ia iai lo lava manuia. Tu mau mai o matu lunga, lo lava manuia nei masa uma e o atu i le whaamavau, e whaamavau lava. Amen. Tonu, a maise ne nei tua le tātou maruenga, tāsta tau tai a maise i o le sunga le whawhengainga i a ruta ma le sunga nei tua ngā ruenga e whataru whatuai ma whawhiro i tuai i lau sunga le teitai a wao ma sa wipapu a maise o le wharetua i a tiana ma le nofuano o whamano tau, whamano le whatotua ngā ruenga le atua whaftai le atua i lau lava masai whaftai le atua e le whaingo fie ngā ruenga sa tau asa mai ma tau aveina mai whamano toa whamano le sila mo lunga i le atua ma ngā ruenga o leo au lia le fast food tau sanga o le tātou o ruenga wao whaftai o leo o mātou whatasi mai lātou e sa amataina mai le neitua o le tātou o ruenga e mo mori e le mi inga ma le whaftai le atua o le maoa nisi o lātou o mo moe mai tia sa ai whaftai le atua o leo o whiroa i mo mafuta ia ma le wharetua po le sunga le whawhengainga ia ruta mai se foi o le sunga le presidente ia Pastor Zautai ia wautua ma le wharetua mai se le neitua le tātou o ruenga ma le mātou te talo ia whamanuia le atua le sunga le teitai o au Pastor Willi ia sa ma whaopopo le atua
o lo sui fu via ma manosi mai le atua au wale fi au na wala wina i le atua ia whamanuia te le atua i te tai tanga renga ai meisa nga renga awa sa motu o tasi ia o lo whaanga mai le tanga renga ni sila tu tonu ia meisa na ia tatu uso ia sa moko frenisi le wa tatu wheloi ia o le a i pia la tatu maftanga se yo lama i le aso fio mai Yesu ia soifua ia mia o waina le nei sa pati to te tangai mai masila sila mai ma tu baba atu moni lava upul tatu li faula e lo to la vemo so pe tatu fela fani tu ia le taimi o mavai ma lomona sa ia le na taimi. What matters is today, the present. 40 years, fase fulu tausanga anniversary, Samoa, tutotasi a se fitu le toia fio mai. E moni ai upu le tulangi le ase wa se tongi le se umalangatina. Ua fai foi tua lima, ua faa mahalo le fai le fai. We lift our hat and commend you. We see you on the YouTube. Elfengalwenga aleatua. Mita ifua e matua manga. Vi aleatua. Ia fia fatalo fatu ila la auna la uso auna le sunga taita. Sunga ya ai. Alasi suwa mane faletua. Tai. Vela valo fonga ma fonga tau mulimoli tai tai a wao. Ilo to fatala ula. A leo tatu sanga. Tatu fesila sila fai. I'm beyond words. Fai ilo atua ile. Nganga fia. Le nganga faftai. Ma le nganga falo halo. Mo onga masa fia fingal ma fau. Ia awana ingata i le nei sapati. Ia lofa le tatu tapa au le langi manana fase. Toi mau fo imisi sapati. Tatu te mafuta ai. Taimi le nei o lo uto soi fuma tatu o lai. Uti le taimi. Tatu te le mai loa pe tua mania le nei soi fuanga. Ma le lalo langi. Au tangata le atua. Tatu te le popole. Pe tatu te atua tu vale. O uma o na whailoa mai le atua, lana fina ngalo ma lana prokalame, o uma na whatatio ma lana whanau. Te loa i se taimi na tuatu lele hawa noa i se utina, whai whiau ia pepe, mo sana whamatalanga awa sa iei le amatanga o le ngaluenga, i nei pole lua, mauta leo iai. Sa ato ni wha ato ine a ia se tautalanga nea fiafu. My son came to me last week and he said to me, Dad, I've been accepted into Welltech. Winga la whaumaran tau sangas fulu tolu i le Welltech i le a o le whatamuta. Construction. And I said to my son, o te manao ia e ta muta pei o lo grandpa. Amen. Aso la a o maule malo si o se utama. Ma san yana ma feo i whapea. O i lunga o i lalo. Ai whai mai whamtalanga si o utama. Atali. O lo tusi pasi la. Whaasino la le malu lea. Ai alu o esu e so tusi pasi. O ai pei lu i mai vuenga le. Te to ina i roto tele mana luela. So elema fai ona ngalo a afia si o ngavao. Elema fai ona ngalo fa ngalo ina le mafutanga i le taimi ua mavai. E ui lava ese o tatu fa ngaio inga. Po administrations. Ai mei a te au ma le neitu o le ngaluenga. O le aunga e tasi. O le tausinionga lava e tasi.
O le taunu unga me uma le upele. O le langi ma le ola e whawawau. That's why we do church. Tātou te o mai le lotu. Ina ia tātou a. Sau whanga i le langi ma le ola e whawawau. Lua le mafuanga pei lava no tau sina fia leo ke Rishano ma whanaua le atua. Mafuanga lona lua ia taita ina se nganga i le tafu e le sātau. Can I get an amen? Amen. Po le ka le sia nei sa moa tuto tasi a sofito le toia fio mai. Po le misiona tele, po se o matu foi whala potpotonga. At the end of the day, i le unga le aso, ia tātou sau whanga, i le langi ma le ola e whawawau. I le whai mo tātou le nei langolang. Tātou te le ofo i mani mea. A tuaina fio mai Yesu, ia e mali. Whamai ia le mawanga tā vita ia Solomon, le ualu le ala tangatonga. O le mātu ia, o le malanga le maliu ma le oti. A o le teimi le nei o lo outou soifua mo uola. Fai se mea sili mo le atua a o maua le awanoa. E se le mānea lo sa vali mai tutonu o vani manu. Ai whawheto ai mai au pespesenga ma vi inga le atua. Can I get an amen? Amen. Mānea le talavau le talavau le sai lumai nei. E se le mātu o fie. Keep up the good work. Ia lofa le atua ia sa ngafa manuia le nei tua le tātou maluenga. Lana o una taitai ma le whaletua. Le ka le sia le mata ngaluenga i vai ngā tofi ese a mata mai maunga. Te tele se o lava i maunga iti. Ia sa ngafa manuia pea le atua. Ma ia lofa le atua. Ia fuai mai nisi sa pati ma taimi tātou tifisanga i ai. Ma tātou vivi whātasi ma tātou whawhetai. I le atua. Whawhetai i lana au na taita. Ma matanga luenga i lana au na taitai. Mo le whatu mawina le ingoa si o mātou tamā. Ioe, whawhetai. O ai mātou. Ai ono le pele i lau tau whina ngalo le atua ma lana ngaruenga. O tau whaataua ina le amataina ma le asaina. Ma le tau mawhainga si o mātou tamā ma si o mātou tina. Fai whiau ia pepe mai la tau sa iai le nātaimi. Ele ngalo. Ele ngalo. Tui lava tātu te le tāpua i whātasi. Ai le ngalo le mawhitanga. Au au ngā le fast food tau sanga. Lau sunga le whawhera. A le la toi whamautu ina i. Le whātaua ina. O le tātu mawhitanga po le tātu fellowship. Ia awane ingata le ni sapati. Ai alofa le atua e moa nisi a wanope a tala whea ngai. Tātou te tāpua i whātasi ma tātou tulou, ma tātou ai whātasi. Ma tātou fia whātasi i le alofa ma le anga le leo le atua. Pepe, te o iei lau whina ngana. Nei te ule toi moa sta wanoa, langa proka lame o proka lame le kālesia. Ai le leilo ma liu mai luma nei whaisau saunoanga i le lua whea ngai ma le toina. Le whauino le nei manu manu. Ma le amataina. Musu mai le sunga ta ia fa pe fa o fa mtsala no fa ka ya. Fa ila o le o maua le avano nei. Ya maua lo le avano fa ilo. Mo mua lava ona ave o tusina lo ni te o ngalo ya cha se. Mo mua lava ona ave vi ina man fa tsai le tu. Le tupu le violi. O le na whaia i tātou, i na whaia fo i tātou i lona whātusa. Na wha fo i lona inga le tua. Ia ka mai le upo salamu. Na whionga le tua salamu mo mua le nā, se lau salamu whai mo mua ma le lua, ma le lima whama ia ala langa, ia le lalolani unga. Ia o tau au amna atu ia i ova ma le fia. Whai upe lima, whai mai au. Awale leioga e whaawawau fo ilo nā rofa e o atu lava o na wha maoni i lea tupulanga ma lea tupulanga a le whawa uma fo i taino la tupulanga
Le wa ta bona o te le tupula. A le saurisi tupulanga, le si tupulanga. Ina wa fai mai fai fe au. Ile nei le tala nei au ngai lu ia o tō o tango. Ile taimi na pato whaatasi marisunga Pastor Willie. Tu so lea wa fai por kalame Pastor Willie. E fai le TMI. TMI mua lea ilo lua. Sau lo tamala inga fai le fono iai tamala inga le fono Pastor Willie. Uma le fono e sau tamala inga fai mai. Ta tala noa. Lele. Fai mai tamala inga. Ia. Fai mai sunga fai au Pastor Willie. E mana au mia le TMI. Ma e mana au mia se tasi e awe whaatunu se e ka le sia i whea. I Wellingtone. Amen. Ia, e mai leo Pastor Willie po ai maasani Wellington. Ele ai masesi o lau fono lea na sise lima pea. O le asau Wellington. E wale maasani sesi Wellington. Ia lale na o fai tamala aina. Fai mai. Ia o iyo ia Pastor Willie. Oka whare tonu. Mana tues fu lima tau sanga. To amatu o tilangi sa matu ni Wellington. Mau tūn mātou a inga. Ai mātou whare. Mea uma. Hai sau loa Pastor Willie tei le. Ane la whai mai. O la toi sau Wellington. Tei loa. Tei mina. O la i sau la walo tina. Mātou te mala inga. To a whare whanau. La iti le whanau. To tōni e mō kesi. Ai whai mai le ngā tala wale te a Wellington. Le mana i rau tala. Umantai. Ai aru lo, suko e sisi, hai mo. E te lon me mai. E vesi ma ai na talu mai. Tau sau te mai no e. Toni. Ona o vili lo lea I pasan Moses waina ma ulu. Mose fautuanga. Tatu. Mo a lo sunga kafi au lasa fautuanga. Fa mole tau fi mai por kalame Willie o te lo nga lue fa tasi Willie. Tau fi mai por kalame le TMI. O te le mana ai alu te leo e fea. I Wellington su esesi. Ai fa mai le tala na mlo. Na lu fe tau fi am talio. Ma fe tau I mai lo. Mai yo wa umalale a onga fa fa fi au ba a lo. La se me te tau fi lo to. Tale taimi le tua. Tale taimi le tua na lua I luto o lua. Sa ufa alungu fu ya o ti na lu luto fa me wa tua luto o lua. A le na fu I wa. Tale taimi le tua. Alu luto I. Talia le ya o le fautuanga. Amen. O sa lo ti na le fenga tale ai lunga me fa ti na. Le ti na te ba ai atu le me no fa. O sau loa tina tamala inga lai sau le ile a foila. Lai sau le nganga o fia. Ngalo pisa le na yei vai aso le no fa il fono le. Sau loa tamala ina o fatu loa ia. Sa oni no malanga e halu le tonu. E ave le TMI. O fo le TMI. O nei tama uma talago. Ele ani to alua. Ele ani whanau. Ele ani me totoni. Ala e filo e mau e taimi mo ma bisai. Ai wile. O talia le fautuanga le fai au. O le ae sa. O le ngā le tua. Amen. Sau loa aman tuan ngā luenga le e volunteer. E le isu totongi. Ale la asau nei. Ai tu ua uman whanau. Sau loa I nei. O walu le su e loa luenga. Part time, full time. O la iti vai ngā le. Nofu mai. Lua ngā luenga no tau mwhainga ngā luenga le tua. Supporting ngā luenga le tua. Lafo mai se lau tā lai vai aso ta tasi. Ulu I atu te o tōti nā. Nei loto te tele o ngā luenga le tua. Se lau tā lau te alu ti posi fo ilanga bank. Ilanga nei e olai. Afiso soani e ngā luenga le tua. Ai lua o ngā luenga e tosi e lo ai. No whawhetai le tua. I le mahalosi nā mai maa. Ai siri lau. I loto e se le loto tele.
E whai le ngā luenga le tua. E le alu se pa tangata pala ai. E whai se ngā luenga le tua. Nā tangata i ai le loto. Sila mai le tua. Fe so hani mai le tua. O tangata ai o tala wau ia na mai le mato. Tali awa. Si o whaala wa tu se ane se lau i se tu. Waila o pepa nei o la tau titilo mai a le mai le tau su se me tua le pepa. Ta. E se na ia. So whaala wa tūna tangata i ngā mai o tala wau puma la iti tai pe o tau tama i a. Tala wau le ino i a liva, tioni si o whele, i a popota mate, ata o te leilua whaaiu, i a Gary o Petaia, i a o Singalu wātu ua, o Sasani, o Sari Wheau, Wisati Wales, i a mata, nesi tala wau le ino i a mau. Tala wau ia tala wau la iti la tala wau nei. Ai te iloa la tala wau ni na mesi matu a inga patai tai mo ngā luenga le tua. Ua a vea ma koutu o tō ngā. O tilo, ma o iloa. O koutu, kai tai ma tā ngā luenga. Nei o li kāre sia tuku tasi. O le mele le ngā loa ele susunga Pastor Willie matu a inga. E sila fia e Willie. E le I whai mo fia. Na o tangata I le loto mo fia. Hui atu tato a inga e kālesia. Ina ia, whaile ngā ruenga le tua, e tala wau loa pepe, so o mai malea matua, so o lo morto ina po le loa. E le tu mau le tato tala wau le tato. Ka ia tato whaia ngā ruenga ai. A le tua, se lau atu ina le a. Ia, o te loa mua le tala, ai muri whatalofa ai o. O le ne temi, ia o te whatalofa atu, mwhaftai atu. Ine se sunga Pastor Willie, ona o le wala au wino le ne e kālesia, whapea ko i tai matanga luenga, ia sua man whaitua, male awano o tuina mai a tia, o te whai atu e se tala. I le nei, ngā luenga o le kālesia, tuto tasi. Ile tala no mo atu na le la. Mo atu le tala. E le fai o fie le te tawa. E tu te loa o oto. O te a foi la. Haftai le tua le awanore o tu mai. Na mato ese mawili ona o ia foni fisuia ingole. O le ngā. Mato mai lo le o mato mai nei. Mato ngā lue loa, fai ngā luenga. Le mato mole ta olea. Conference of Samoa Adventist Church. Amen. Mato mona lo mato nga lue nge. Mato mai mla mato ainga. Ia fa sani. Na fai mato ainga. Manaita sa mato fa. Tasi te na. Ile ta mo fai olea. Ole nga luenga. Ole nga luenga le. Mo moli atu lo fa sai le tai ya Pastor Willie. Ale ngā tai leo lau whai ngā runga pele ale tua. Ia, lofa le tua whamani atu. O te whawtai le tua ia Pastor Willie, ma le ngā ruenga ale kāre sia tuto tasi. Mo la tuto ni munga le whaisane. Ia ngā vi I ai ai. Ia vi I ai le tua. Nā ale whamanu mo whawtai. O te tatalo I le tua, la si fia le tua. Lo loto tatu ngā o te fia wa yele fu tatu ngā luenga o sa lo fata. Amen. Mule le tua ma whaatai e loa I ngā loto tatu ngā luenga. Mole ngā luenga le tua e le loa se fe ita ngā ima se taua. Whai mai lava Yesu e si e ona le ngā luenga. O le harifeta le ngā Yesu e lo so o tō. Pe a o tu fe. A tatu fe alofani. Ai loa lea tatu o whana o le tu. A tatu fe misa ai. Fe tau ai. Lani e tu. Ma lo sa tani a te tatu. Aua ne ma lo sa tani o to ila. A o Yesu o le manu malo. O I o le tupu o tupu. Ma le li manu malo o le manu. Io si ne tala nana o so mai vai tere le tainio e anu lava tainio tato o kalam o te fia pesi se fa te fia pesi fa tu pula
le o tawa me i le foi pese na tina. To che lo la foi pese na tina sa ye mo. O le lai tite la foi pese na le onu sfuru tina le ya bea. Ale au foi pese ma tutua. Ale la o mo la foi pese ta la mo la le o le tawa. Amen. Tala le lei o le tala e uri o le ai. Tala le lei o le tala i le wha o le tai. Tala le lei ua saunia e Yesu mo tangata. Wa unei o le ala upu moni male o se fa atua tua iai e maua e ia ole ola. A o iai Yesu i le nei lalo lani e tala i atu ko ia i so se tasi. Amu ia se tangata e talia oa. Ua talia e ia o leina au ina maia. Oa unei o le ala upu moni male oa. O se wha atua tua iai e maua e ia o le ola. Oa unei o le ala
lero leo e whai mawhonga re teitai mtanga renga New Zealand South Division kalai state nei mai se o no so au no wa lua ni mino tātou mtanga renga nei e manu re mtanga renga i no whatof whawhiroi whaptoi re tātou ngarenga asa fitu sa motu tō tasi i le narangi a wao to e whia mai lava i lana wauna re tātou teitai a wao o re tātou ngarenga sunga i a pasta alai moana Wili papu, mese wharatua i atiana, mese le no whaalo, mese whailo la sase e lua i le World Committee e au tistusi a pasta, ma spau i a whapea foi a pasta ui tualangi, i a le ngātai lea o le whatofi teitai mtanga me teitasi mai lava Amerika i pa ia Samoa ma le au whenga me pa ia le atua, ai tai nane le au pa ia le atua po le luu whiriwhiria, o te whawhirai whaptoilu tō malu whamatai fia le nei tūla, le swafa manumalo Yesu Kiristo, ta lofa ta falava na tu ele ya watu se fe algo le tua por lo meu to wa ole sa dia se tar o wa le finga lo for le tua mo ta to le fiaf no mato ta mai le lani o mato va bien faso to sanga o le aso i fu la nga venga na tete mai le wa o spiritu sa mo to tasi lo langi wa o to e fi mai fa malo fa ta i lo fio lo lo fa fu lo so i fu mai la wa le o no tete ya pasta ale moana Wili papu e meso le au whainga renga ma loa loa o whanatua ma no whāru ma le au pa ia ala whio i a inga teitas. A ia lofa nei tūla la sauni le wawana, ka whengai nei alu pe ione mo se uforfola mai lo whina e whamamuia le ngāta i le wawana teitai ma le au whainga renga ma la wapa ia sina sintia le whia wala whio le mai le wawana ni a whiafi me i mwhaio ma nino la tō whaafunga ma la wharo o le aso whina ngaro mai mātou o no lo lava suafa Yesu. Amen.
mo tātou i nei e pia. Tu se l'apostolo Paulo le kalesia e Efeso. Efeso non ta mua. Aulona foi upe fa. Fa pero no fai tawina. Fa pero na ia Filipini mai a te tātou ono ia. Aulei fa maina le rarami. Ina ia pa ia tātou ma ia le matap le ngaina i ona ruma. I le rofa. O po le apostolo Paulo mo le kalesia e Efeso. Tu sia tu se Efeso le tia ona se pulu mai e se mea tāua. Aunga ia se whamarosi le ne pia. E me whai tātou mai tawina ai o le kalesia e Efeso. Ai le ia se kalesia e Efeso o le mana ia i wala wina. Ma le Filipinia le atua. E tauna ia se kalesia e Efeso. Ma ponga le mana o le apostolo e tau pala lanu mai se pe au mo Efeso. Ina ia mauti noa mai loa le leia Efeso na wala wina mo na Filipinia. Pai mai le apostolo. Na ia wala wina ma Filipinia mai ana mua ai lei pava ina le lana. Manatu ko i le atiapi nei. Pe ata tau wawa ai. Tu ia le kalesia i Efeso. Ai pala talata mai mo le kalesia su Samoa tutotas. Tato te lo le kalesia na valo ia na taimi tu lai mai ai mo na Filipinia ina papitoa mai le tua e tu sa o tala o tu fa kunga tato falonga. Ai pai tato lo ai le atiapi nei. Le manaongo le apostolo. Na Filipinia ai Efeso. Ma wala wina ai Efeso. O le asa mea tāua e tauna soifua ma o ai Efeso. Ma se me manao le atua e whai loa ia Efeso e tauna pati. E tau te wawai tau pe wha. Tau fia ia apostolo perfecta. Au auna leo leo ma moe o e fora le finagalo le atua. E tau manaonga atua. Whamele apostolo. Ina ia vea ma au auna. Lato te atina ae le tino Keriso. O le ata leo le kalesia e Efeso, o le ata le kalesia. E manao le apostolo e tau le kalesia e Efeso. E ila na manu lautina i atina e le tino Keriso, le ata le kalesia. Le tu le tino ma le tu fale angana, a wata tu te mai tawina. E o mai mtau pu e ono, o fala e tawina mai e le apostolo. Mai mai fai upa spuma ta sepulu, le usoe, o le toe upu lene. I o tau loto te tele lene. Ma le marosi o na manu. Tuina mai loa o futau e tau e le kalesia i Efeso. O le nā poisa pe au mo le kalesia astu Samoa tuto tasi sisteki lo rangi. E leo tua unoina le kalesia a le atua, mal proklama a le atua, langa e taritonu le opumoni le fionga a le atua. E taritonu ia Yesu Keriso, e taritonu tu la fonga. Ma kuanga na o te manatua i e tepi nei whamarosi mo le kalesia sisteki lo rangi. Nei na whapitoa o tātou warawina mo tātou Filipinia. O tātou iei tono le sao le tua po le aingo le tua. E ina mana ongo le tua. Ina ia tina e le tino Keriso le ato le kalesia le tino mana le ngai. Le ave ino le wheau ma le tala le leia Yesu Keriso. E pupu te whamarosi. Ana mana ongo le apostolo. I o tātou loro tātou warawina mo tātou Filipinia. E teimi tātou Solomoni ai. Ma tātou manatu tātou te o ese mai le kalesia le upumuni le atua. Ai ngalo ia te tātou. No tātou wala wina whapitoa, mo tātou Filipinia whapitoa mai le atua. Pamaro whaptele tunga te maru ngā renga wāo lau rangi. Tōro loto te te ino ne ngā renga. Pamaro lo tele. Pamunia le atua le usunga te tai a wāo ma te te ino ne ngā renga. Pamunia le atua te tai ta ngā renga e pia le ngā renga. Le lolo le kalesia me o tātou mātua lo whai o le tātou. I o tātou loto te tele, ma tātou tū mau whai mele apostolo, le au soe, o le toi upu le nei. I o tātou loto te tele le, ma le marosi o rana mana. Whai mei upu le perfetto i sele lo nitau pe hona skulu. Ai lona whai upu e lua suma tasi ma lua suma lua. Lo iei upu e whapea e manao, te manao e whangaina le vepine nei. O lo mo foi a mi o tonu I la tonu malava. O fai mo la tonu le nuku e whakawau. O le tātuku o lau whātuanga. O le ngā ruenga o lima. E fai mo inga.
O le toa I titi e whai ma toa awhi. Ma leo o whātau wā e whai ma nuku mārosi. O au e lova. O te whāwawe o na whai I ona na waso. Nā mai uku ia perfecta o Isaia. Ma lona wara wina. E leo se uku e whamarosi e mo le karesia. Pea tātou manatu. I le tātou toa I titi mo le tātou whātau wā. Ai tātou te whāwhtai lea manoa o whiwhiri ai tātou e lea. Tātou te manatu fōi. O le tātou toa I titi ma le tātou whātau wā. A tātou taritonu o lai au lea tua ma tātou. E le ise me whenatai lea. Manatu lea I lea te afi. Fia whamarosi whalo tele whamuni atu le karesia ngā renga wā. Whamalolo tele. Whamalolo tu mau. Ma le whiringa. Ia wāro tātou wala wina. Mo le tātou whiwhiria o mai lea tua. Whamunia le tua le aso I pua le karesia. Swapo Yesu. I've been dreaming of a city far beyond the sky, where the suffering's over. Get my wings and fly, where Jesus says it's over. Oh, what joy there will be, where is no more dreaming. I'll be home at last. I've been dreaming of city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of city Jerusalem, my home right up in the sky. Oh, sometimes I lose direction. Satan clouds my mind, but Jesus stands to remind me that I'm passing through. Instead of losing heaven, I must look to that day where is no more dreaming. I'll be home at last. I've been dreaming of city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of city Jerusalem, my home right up in the sky. I've been dreaming of city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of city Jerusalem, my home right up in the sky. All of my troubles will be over. There's just a little while to go. I shall see Him face to face. Home right up in the sky. All of my troubles will be over. Just a little I'll see Him. I shall see Him face to face. Home right up in the sky. Oh, yeah. My troubles will be over. Just a little I'll see Him. I shall see Him face to face. Home right up in the sky. I've been dreaming of city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of city Jerusalem, my home right up in the sky. Sioro leo whatawaa e whai mawhonga o tanga wenga I New Zealand I saute nei. Mai lawa ila na wauna le sunga le whawhengainga I a rupe Ioane le li whano le whatu I a tane a misera no whaara. Le sunga te te tui ina I a sapari I wharanai. Le senga I tui ina mo latu wharatua. Ia e mai se mai lawa le tamama tua I a roli
e pa ia lava se o pito i titi o le nei matanga wenga. E watu ai se tala oto e tu sai o le ao tai o le tua, mai lava le amatanga se ia o mai i le teminei. Mai le tasiva valurua, tonu mai le sunga tuina ia sa tia, whantua ia masele ma le nofoalo, ia ma amata mai le nei ngā wenga. E martuina ia malala arofia, ma le wharetua ia se furu a misfole aina. Tuina ia tofa, wharetua ia mile ma le aina. E le ngata i lea te i wharisu ma le whawhenga ia Orlando, ma le wharetua ia Saeni. Tuina ia Mase, ma le wharetua ia Tupou. Se ona whaasolo mai lava, maru lima tau nuu mai le sungai, tuina ia lori manu, ia misa wharetua ia Ponamu ma le nofoalo. Sa whai ei foli misiona le tausanga lava lea maru lima, e le sunga taitai ia wao ia Pastor Willie. Sa iei la tō umalava le nei o Pastor Vane le teo, si ngalu wau tuua, tunga mau tu ia, Sasangi, Ropati, ata tanuasa, whai tala sua, ia o iwa o tamilo manisi lava i rātou, e tō tēne wale maua o rātou suafa. Na whaia nei misiona, tō tēne rātou e na baptisina ai fone sunga le tuina ia Norimanu, whartua ia Ponamu, mai se foi le sunga ia whawfua, pa foi sina, ia tō manisi lava i rātou wale mawhai o maua o rātou suafa. Sunga ia pasta ki tiona Sione, ia me se foi whantua ia Matangi, ma le nofoalo. E ora tau nuu mai le, sunga foi atula epa vai, ma le whantua ia Palepa, ma le ainga, i le tasiva, warufitu. Pasta Ropati, e ei foi lewa ngā taimi, ma le whantua, ma le nofoalo, ia mole, Waina o le ngā nuenga. Tasi iwa fitu, tau nuu pasti singaro wau tuua ma le whantua ia le ata ma le ainga. Taitai le mtanga nuenga. Tasi iwa walu, whaavai ai leo le mtanga nuenga. Taitai mtanga nuenga pa singaro wau tuua ma le whantua ia le ata ma le nufuara. Sunga whawhengainga ia pasta si atua o pati, wharetua ia mesa le ainga, pena sunga whawhengainga ia sa tia tavui, ai mesa le wharetua ma le ainga. I tira sunga whawhengainga ia pasta singaru wau tuua, ia e tula i mai, le sunga ia pasta levi liva ma le wharetua ia epe, ma le nofoaro, taitaina le tanga ruenga i Niusila i Saute. Jere foi niso auna le tua, e le uwhaino maua le o rātou suafa, na rātou ngā rue ai ma le kuno wai. Ai mai se foi, sunga i toi ina, ia o ngai ainga, sa rātou tau toi ina ngā ruenga le tua, i lewa ngā taini. Se ona, si ti atu le sunga ia pasta levi, liva, ia ai tau no mai le sunga ia pasta meki, te solai, ai mai se wharetua ia nari ma le nofoalo, se ma le luafe ma le wha. Ai mai se le au whainga ruenga le tua, ngā rātou ngā rua fo i lewa ngā tai, pio le sunga ia ana mo koko, sunga le whawhengainga ia se osi to e loa, sunga le whawhengainga ia Stars, sunga le whawhengainga ia sa fiu, ia sa e foi ma le sunga le whawhengainga ia feta maspa. Se ona, si tia le sunga ia pasta meki, ia ae wa ia loa le sunga i le whawhengainga ia ana mo koko, le ngā ruenga le tua. Se ona, tulai mai loa le sunga ia pasta atai na wa umatu le no whainga le sunga ia ana mo koko, ia mai ia teita ia loa le sunga le pasta ata tanuasa, le mtanga ruenga nei. Tō telefo ia au whainga ruenga sa auto wa mai le taimi foi o le sunga ia pasta ata
ia wale maua lātou suafa e whamaruru atu. Ai mai se foi o ainga na lātou ngāru roe. Se ia ona tulai mai si tia le sunga ia pastata, ai tulai mai le sunga ia pastata o ngā mautu ia, al wharetua ma le nofo aro, ia matau tuaina le nei ngā ruenga. Ia i foi lātou se ia le sunga ia, le ao ia isopo mo lesi, ia le wharetua ia pentora ma le nofo aro, ia manisi fo i o ao sa iai lewa ngā taimi. O le lua fesfuono ia ina wasitia le sunga ia pasta tonga mautu ia o na mātou taunu mai rei nei ia male ainga ia ma ia le mtanga ruenga pe te ia le mtanga ruenga lo ia le sunga foi le whawhengainga ia isopo molesi whaletua ia pentora sunga whawhengainga sa mātou ngā rurue i le lua fesfuono se lua fesfuono le fitu ia se ona si tiatu le sunga whawhengainga ma le ainga i Australia tau mai le sunga whawhengainga ia lupe Ioane le whanu o le sunga la ia lupe Ioane le whanu whaletua ia tane ma no whaa i oro mātou ngā rue o Maritimi nei. Mires whanau o pasu tau semo le kaisia. Oro iai le sunga le te tui ina, ia sa pāri whanai, ia e maise le whaletua ia Maritina, ma no whaaro. Manuia tele le atuanga le whasu tau sanga le asoifua o le asfitu sa mo tu totasi le lalmangi o oro whatu, whaftai. Oro iai foi le au tustusi o ngā ruenga, le whaletua ia e leni la fulafu, ia mara sunga le toi ina ia ne o la fulafu. Manuia tele le atuanga whasu tau sanga, na mea le tua asfitu sa mo tu totasi, whaftai. Iai foi ma le teu o loa le ngā ruenga, tanga ruenga, le whaletua ia fia tavui, ia e mase foi le sunga ia vai tau whanga tavui, sunga tuina, ia Manuia le atuanga whasu tau sanga manuia, manuia le atuanga sunga teta, whaftai. o lo iai pēr lātou o na tau wasa mai pēr ni ngā ruenga, mai teimi ua mawai, o lo iai sio mātou tamamtua ia loli, ia ua lewa foi lona soifua tau tuino ngā ruenga le atua, o se whau hianga ia te mātou le teimi nei. Mia le aspangau o le kuko kasi Samoa le lok asfiku Samoa kuko kasi. Tuino matua lona soifua, a o le leo whaini tu ua ala na unanga, tau tuino le atua i so se tu, i so se vaenga. E le ngā te leo mātou mafuta foi le māsi o mātou tina matua ia taimata, na nai, ia mi se foi o le no whaala. Pa manuia le atua le pasu tau sanga o le atua nau. Asfitu Samoa. Ia e le ngā te lea, e whapena foi le sunga ia pela tula epa, ia le whaletua, ia eni ma le no whaala. Manuia le whanau, lok pasu kau sanga. Tai. Wa fo ia vao tavui, ia vao tavui, ia por sunga ia vai to whanga, ia o le alo lea o le sunga ia sa tia tavui lea nā mta maini ni ngā ruenga. Pa manuia le atua le atua ina o le pasu tau sanga, o tātou ngā ruenga Samoa tu totasi. Te whawhtai le tua, ia ele o whailawa ona tua ngā le tua, o lo iai langa no nanga le lei mara te inga le tua, o le whatu fwoi na toe mā tua, ia o lo o iai langa alo ma whanau e o mai le teimi nei, o te whamanu atu. E tonu lava i leo iai se ato toa e tu sai o le tala o toto ngā mwen. Iai fwoi nisi o auna le tua e to tere sa auto wa mai, maratu ngā rui nei, e leo mā o atu to suafu. Ai mai se o le tele o aina sa ratu to tua mai ngā mwen le tua, e leo iai se ato toa le auna le tua. Ar talo i le tua, ia whamuria le tua ia te tau, te tono nisi wa moe mai nei te sa, whatali le aso e whio mara tātou tai o le langa.
nisi foi o lo tau mai tu e whāra o langi. E foi nisi e lo tu iei te tono o ngā renga le tua. Ar talo lawa i le tua, ia iaira na whamunianga i ate o tō umalawa. Ia, o tō tantanga i atu le nā. Happy 40th birthday, Sister Worldwide. God bless you all. Ama ni tere lawa le tua. I le aso whanau o le karesia fitu sa motu tō tasi. O le atoanga o le whās pulu tau sana. Whāwhtai. O tō tantanga i atu le nā, i le mtanga ruenga, nā tō umalawa nā o tō tuina ngā ruenga le atua le timi nei. Anuia me uma i le anga le lei o le atua, whauria le atua, i lau sunga te tai au ao le ngā ruenga. Pasta wili papu, whatua i atiana ma le nofo alo. Ia le atua i au auna le atua, o lo tūman tangi olo i le te whā ma le te whā. Maisa ngā ruenga sa moa i lau langi atoa. Tō whāsa i fua.